daoibh a dhaoine uaisle agus 100,000 fáilte go dtí. Na Commitments. 1992 atá ann agus tá Éire ag barr a réime, bhuel, gach áit in Éirinn seachas. An Northside. Níor tháinig an Tíogar Ceilteach fós. Tá dífhostaíocht fós ard, tá easpa seirbhísí agus tá easpa infheistíochta. Ach tá rud amháin againn nach bhfuil ag aon áit eile, sin. Croí, anam agus ceol. Lean orainn agus ár scéal. An mbeidh an bua ag an dóchas? An oibreoidh gach rud amach? Nó. An dtitfidh gach rud as a chéile, ag múineadh dúinn nár chóir brionglóidí a bheith againn sa chéad dul síos? Múchaigí bhur bhfóin, ligigí bhur scíth, agus. Bainigí fíor-thaitneamh as na Commitments! Is mé i mo chailín óg, bhí mo thogra agam, Tá mo hóg riamh agam. Mé i ngrá leat mar a bhí leis an mbábóg, Ach anois tá sé ag fás ag éirí níos láidre ná ní hé, Ag éirí níos doimhne i mo léig, Ag éirí níos ísle i ndeireadh an lae. An bhfuil mé i ngrá faoi amháin? An bhfuil domhan sna Is tú i ní Ó a bhríse, baby, baby, baby. Ah Jesus, an bhfaca sibh go bhfuil tar éis an Eurovision a bhuachaint arís? Jacinta, I swear stop ag pleidhcíocht le do dhriofúr nó ní bheidh tú in ann suí i gcomhair seachtain. Ach a Mham, is ise a thosaigh é, ní fheiceann tú riamh nuair a dhéanann sí aon rud. Ar maidin, chuir sí a méar i mo chluas díreach tar éis a mhéar a chur ina. Dún é Jacinta, tá tú wrecking mo chloigeann agus níl sé fiú 9 a chlog ar maidin. I ndáiríre, caithfidh tú foghlaim céard tá ceart go leor déanamh céad rud ar maidin agus céard nach bhfuil. Níl fhios agam cén áit a faigheann tú é ó. Yep, an Eurovision. An Euro what? An Eurovision, you know, do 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 do. An joke shop sin, sure bhuann muid é sin gach bliain. Ah, tá fhios agam a mhac, ach fan go gcloisfidh tú é seo, an uair seo ní Johnny Logan a bhí ann. Yo what? Cé eile a bhfuil againn chun é a bhuachaint? Here, seo le haghaidh píosa toast ansin a chailíní. 'Sea níl mórán ag teastáil, amhránaí réasúnta, liricí decent, socraithe. An bhfuil aon rud eile sa nuachtán faoi? Ara, tá alt iomlán faoi Giolla, an rud is tábhachtaí, bhuaigh siad £5,000. £5,000! Jesus, sure 1992, beidh tú in ann teach iomlán agus laethanta saoire a cheannacht, áit éigin class cosúil le Santa Ponsa. Bhuel, tá fhios agat céard atá le déanamh má tá tú ag iarraidh na big bucks a dhéanamh a mhac. Cén fáth nach gcuireann tú roinnt de na lads ón scoil le chéile chun banna a thosú? Na lads scoile? Sea. Nah, tá siad happy ar an domhan na laethanta seo. Right. Well, abhaile liom chuig an obair. Tá commotion ar na Gorta Telecom arm agus caithfidh mé bheith ar barr na laethanta seo. Slán libh, Sizzlers! Ah hey a lovey! An tine! Ah, right. Ach like, chuala sise é sin ó chuala é ón butcher, a chuala é ó dheirfiúr, a chuala é ó col ceathar, a chuala é ó a mhac? A leithéid. Banna ceoil, eh? B'fhéidir go n-oibreodh sé sin amach. Cén sórt blas a bhfuil ar an píosa tósta seo? Jimmy, smaoinigh faoi ar feadh soicind. Cé a thug an tósta sin duit lena méara ar fad air? Ah, Assumpta. Bhuel, Imelda, bainis eile inár ndiaidh. Tá fhios agam, Jimmy, tá sé seo craiceáilte. An gcreideann tú fós go bhfuil Anto s'againne pósta? Creidim. Sure níor dúirt sé ach bliain ó shin go raibh sé tinn tuirseach le bheith sásta. Ní raibh ach leigheas amháin air sin. Sure nach méanar dó go bhfuil Kathleen álainn aimsithe aige. Cad fútsa, Jimmy? Ar smaoinigh tusa riamh faoi socrú síos? Mise? Sea. Nah, is fear saor mise. Fearr liom ag freastal uirthi seo, mar aoi, seachas mar an main event. Sure tusa mar an gcéanna. Mise? Mise díreach mar an gcéanna. Is breá liom a bheith single. Féach, Jimmy, sin amhránaithe na bainise ag teacht ar ais. Ah, here. Ar fhág mise mo chuid eochrach anseo? Dhein mé seic taobh thiar den beár. Tipiciúil. Shiúil mé an bealach ar fad abhaile agus nuair a chuir mé mo lámh isteach i mo phóca, cóta duine eile a bhí ann. Níl sé taobh thiar den beár. Gabh mo leithscéal! An bhfaca aon duine anseo cóta dubh? Class. Bhuel, scéal libh! Dea-scéal. Some cóisir é seo, what? Ah, níl sé ag breathnú go hiontach anois, ach bhí siad ar a cosa don oíche ar fad, mar gheall ortsa, bhí tusa dochreidte! Cheers, a mhac. Táim flat out anois ceart go leor. Ba bhreá liom an sac a bhualadh, ach tá cuma ar an scéal go mbeidh orm cathaoir a aimsiú dom féin don oíche. Here. Thóg muid ár cinn féin ón mbaile. Ná taispeáin é chuig mo dhuine. Cheers, a chara. Mar gheall go bhfuil tú ag fanacht timpeall ar feadh tamaill, ar mhaith leat ceann amháin eile a thabhairt dúinn? Ah, níl a fhios agam, tá an cóisir seo cineál marbh. Seo mo bhainis 's ba mhaith liom ceann amháin eile. Ceann amháin eile. Ceann amháin. Alright, alright, socraigí síos. Déanfaidh mé é le haghaidh Mrs. eh. Mrs.? Déanaim dearmad ar mo leave. Níl an t-ainm ar eolas agat. Tá, just ní féidir liom smaoineamh faoi díreach anois. Ná faigh an scéal mícheart. Ar lá maith tá an mbeirt seo dáiríre ag rá, níl sliabh sách airde ná gleann sách domhain a choimeádfaidh an bheirt seo óna chéile. Sin é, tá an t-amhrán foirfe agam. Fear an mbeáir, ceol le do thoil. Éist liom baby, níl aon sliabh ró-ard, níl aon ghleann ródhomhain, níl aon abhainn róleathan baby. 'S mé uait iarraidh, is cuma cén áit, is cuma liom rithfidh mise ann. Glaoigh amach, deifir orm. Gan a bheith buartha 'cause baby níl aon sliabh ann ard go leor Níl aon ghleann íseal go leor Níl aon abhainn leathan go leor Bac riamh a chur orm baby Is cuimhin an lá scaoil mé thú Dúirt mise gur féidir brath ormsa Ón lá sin ar aghaidh Gheall mé duit go mbeidh mé ann duit in áit ar domhan 'Cause baby níl aon sliabh ard go leor Níl aon ghleann íseal go leor Níl aon abhainn leathan go leor Bac riamh a chur orm baby. Wow, féach cad a rinne siad leis an dream sin, bhí tusa unreal a mhac! Cheers a chara. Bhí seo ar an urlár, cé a leanfadh ar ais seo? Ó ó ó ó ó. Mo chroí! Bhuel, deas bualadh libh lads. Slán tamall. Fan, an bhfuil cárta gnó nó rud éigin agat? Nah. Má tá tú riamh ag iarraidh dul i dteagmháil liom, seans go n-aimseoidh tú mé ag siúl ó Baile Brigín chuig an Aill. Anois tá an Séamus Ennis Centre againn. Slán tamall. Jesus, bhí seisean actually class. Nach raibh? Céard tá tú ag smaoineamh, Jimmy? Mise? Ah, tada, just. Just? I ndáiríre, tada. Ní raibh ach sé buidéal agamsa, tiomáinfidh mise. Bhuel, Bernie, scéal capall. Ah, Jesus, Jimmy, ní fhaca mé le tamall thú, conas tá rudaí? Ceart go leor anois, Bernie, go raibh maith agat. Céard ba mhaith leat? Eh, gibbs, b'fhéidir, sceallóga. Fadhb ar bith. Conas atá do mham? Togha. Agus do dhaid? Togha, yeah. Agus Assumpta? Togha. Agus Jacinta? Togha. Ah, sin go maith. Agus Jono, conas atá Jono? Déan dearmad ar conas atá Jono, conas bhfuil na sceallóga sin? Ah jeez, brón orm, brón orm. Goile, Bernie, cá bhfios ar a cé chomh maoithneach nár chán? An yeah. A Thiarna déan trócaire. Cén fáth? Just ag smaoineamh. Tá go leor daoine timpeall anseo ina bhfuil in ann canadh, nach bhfuil? Seo an Northside, Jimmy. Bíonn gach duine ag canadh. Céard eile atá le déanamh seachas bheith ag obair i feckin' siopa sceallóga? An bhfuil fhios agat aon duine a bheadh ag iarraidh bheith i banna ceoil? Banna? What, like ABBA? No, níos mó stíl Marvin Gaye nó The Rolling Stones. Hmm. Sin ceist deacair. Tá na Moylara Rolling Stones nó na Castleland Rolling Stones? Tá an méid sin rogha i mBaile Brigín. Ha ha. An-ghreannmhar. Ach i ndáiríre, má imríonn muid ár cártaí i gceart, sílim go bhfuil muid in ann tallann a aimsiú anseo. Conas a bhfuil tú chomh cinnte go mbeidh tallann mar sin anseo? Stíl Marvin Gaye. Ah, just, chuala mé é ar an grapevine. Céard sa diabhal? Jimmy! Ya asail! Táim chun thú a mharú! Céard tá ag dul ar aghaidh le an screadaíl seo ar fad? Ní féidir liom Antoinette a chloisteáil! Féach ar seo, banna ceoil nua le foirm i mBaile Brigín. Northsiders amháin ag teastáil. Éisteachtaí lá ar bith, am ar bith. Tar chuig 1 2 3 Cearnóg Dún Sáithne. 1 2 3 Cearnóg. Sin ár dteach! Tá a fhios agam! Meas tú cé a chuir an friggin fógra seo sa nuachtán? Jimmy, tá mé chun thú a mharú! Tá sé ag tosú. Jimmy! Jimmy! An bhfuil tú fiú amháin chun an doras a fháil? Assumpta! Jacinta! Aon duine! Go níos mise a bhí ann. Dia dhaoibh, tá mé anseo i gcomhair na héisteachtaí. Eh, yeah, yeah, ba cheart duit teacht isteach, yeah. Jimmy! Ba mhaith leat, like, rith tríd maidir leis an acht atá agam. No. Jimmy! Ach nach tusa an chuir an fógra sa nuachtán? No, no, mo mhac, an asal é féin. Do mhac? Wow man, tá tusa sean. Here, slán, slán leat, amach as mo theach, amach. Seans gur dream le brain cells iad sin. Táimid anseo i gcomhair an like éisteacht like. Ok Conley, let's go. Hit me baby one more time. Jimmy! A Mhuire a Mháthair. Jimmy, Connie, táim chun thú a mharú! Mise? Céard a rinne mé? An gcloiseann tú é sin? Sin? Sin an todhchaí, a Dhaid. Dia duit a dhuine uasail, is mise Cassandra. Tá muid chun éisteacht ceoil? Léigh mé nach raibh sibh ag iarraidh Northsiders, sin totes foirfe domsa. Yo what? Thug mé an dart anseo. Táim réidh chun rendition beag de Caisleán Inis Scamaill a chanadh, ó Les Mis. An mbeidh an chef d'orchestra ag bualadh linn anseo? Sorry Mrs. Me no speak the lingo. Northsiders amháin, a dúirt muid. Slán leat. An féidir liom cabhrú leat? Yeah. Bhuel? Bhuel céard? Cén fáth a bhfuil tú anseo? Bhuel, chonaic mé an scuaine taobh amuigh den doras. Sea, agus? Bhuel, le bheith ionraic, cheap mé go raibh tú ag díol drugaí. Dia dhuit. Dia is Muire dhuit, bhfuil tú seo na héisteachtaí? Tá. Céard is ainm duit? Is mise Joey the Lips. Joey the Lips! Gread leat. I ndáiríre, a mhac. Cén fáth an nglaonn siad é sin ort? Mar gheall ar mo bleeding cluasa. Céard a dhéanann tú? Canaim, seinnim, aon rud ar bith, agus táim tar éis obair le leithéidí Springsteen, Aerosmith agus thaistil mé timpeall le Bob Dylan. Magadh atá tú. Dáiríre, brother. Sin some CV. Céard a bhfuil tú ag déanamh síos anseo i Baile Brigín? Bhuel, táim tar éis a lán ama a chaitheamh ag taisteal thar lear. Agus is breá liom an Northside agus níl mo mham ar a fónamh. So táim anseo, tá ceol i mo chroí agus táim réidh cabhrú leat le do bhanna. Ceart go leor mar sin, is féidir leat cabhrú liom. An féidir liom cabhrú le. Eisean. Dia daoibh, a chomrádaithe, agus fáilte chuig an dara babhta de na héisteachtaí. Ar dtús báire, ba mhaith liom míle buíochas a ghabháil lenár mbainisteoir, Jimmy Cuinneáin, a bhailigh muid go léir anseo inniu. Ná déan dearmad go mbeidh an banna ceoil seo an rud is mó i mBaile Brigín riamh, so tugaigí stocaí dó agus taispeáin dúinn go bhfuil sé ag teastáil uaibh! Bhuel lads, déan dearmad ar siopa sceallóga, déan dearmad ar teach tábhairne, déan dearmad ar an dól. Tá muidne chun an baile seo a athrú. Is féidir liom a deimhniú libh go bhfuil sibh sna Commitments! Bhuel a chailíní, an gcreideann sibh é? Tá muid i mbanna ceoil! Fíorbhanna! Inniu, Baile Brigín, amárach, Butlins! Butlins? Ah here! Nach féidir leat smaoineamh ar áit ar bith níos fearr? Céard faoi Blackpool? Butlins? Blackpool? An gceapann sibh go bhfuil muid chomh maith sin? Bhuel cailíní, tá sceitimíní orm don chéad cheolchoirm an tseachtain seo chugainn. Oh stop, tá muid díreach ag smaoineamh faoi na áiteanna go léir atá muid chun dul leis an mbanna seo. Ceann scríbe, The Point Depot. What? The bus depot? The Point Depot, you muppet! Ceann scríbe, Vegas. Ceann scríbe, Nua Eabhrac. Na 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 na. Ceann scríbe, áit ar bith! Caith leis an bhfear ag an stáisiún bus. tú cinnte gur maith leat an bus? Is mé má thugann tú grá mar sin mar a thug mé mo ghrá. Tuigfidh tú ag fear an bus nach ortsa an t-ádh. Ceann scríbe áit ar bith. Tá na sá phóca nó cith. Níl mo leanúint nó mo iarraidh níos mó. Brón an domhain orm mar fhág mé fadó. So tá sibhse anseo mar caithfidh sibh cleachtadh le haghaidh ceolchoirm, mar sin banna ceoil le mo dheartháir. An bhfuil sibhse as bhur meabhair? Bhuel, bhí mé ag smaoineamh bheith ag obair i siopa sceallóga do mo shaol ar fad, ach. Ná fiú thug freagra di, Bernie, tá díreach éad uirthi. Éad? Ormsa? Yeah right. Féach, Assumpta, ag deireadh an lae, is dul-ghraitheoir é. Tá sé i gcónaí ag dul a bheith lofa duitse. Ach i ndáiríre, is leaid deas é. Fíordheas. An bhfuil rud éigin le rá agat? Céard? Mise? Ó mo Dhia, tá Imelda i ngrá le Jimmy! An bhfuil sé chomh soiléir sin? Abair amach é! Ceart go leor, ceart go leor. Táim dúnta i ngrá leis, ach ní fiú feiceann sé mise. Níl suim dá laghad aige ionam. Athair, get up out of that! Agus an craiceann foirfe sin ort, agus na súile álainn sin agat, agus na cosa sin ort, agus an. Ceart go leor, Bernie. An bhfuil tú ag iarraidh colún a fháil dom in san Lonely Hearts len cur síos sin? Ar aon nós, ar ais chuig mo fhadhb. Jimmy. Oh, well, Jimmy. Caithfidh tú bheith cliste faoi seo, Imelda, agus abair go díreach conas a mothaíonn tú. Sure, tá fhios agat na fir, caithfidh tú gach uile rud a litriú amach dóibh. Fós ceap, creideann Jimmy gur immaculate conception a bhí ann. Sure, c'est la vie. C'est la feckin' vie. Deireann sí go bhfeicim mar mo dhaid. An bhfuil tusa i ndáiríre? Bhuel lads, seo an nóiméad lena raibh muid ag fanacht. An ceolchoirm mór. Sin é a mhac. Baile Brigín's Got Talent. Seo ár seans chun taispeáint don domhan go bhfuil rud éigin speisialta ar siúl againn anseo. Ach cé chomh maith is atá muid i dáiríre? Decó, féach air mar seo. Ceantar ar bith a bhfuil go dona, gheobhaidh tú ceol binn ann! Is í Éire an tír is measa san Eoraip, agus is é Baile Átha Cliath an contae is measa in Éirinn, agus tá an Northside an píosa is measa de Baile Átha Cliath. We've got croí, soul, rock and roll, brother. Cailíní, hit it! All you wanna do is ride around Sally, ride Sally, ride! Ní Ride Sally Ride atá ann. Seo Baile Brigín's Got Talent. Caithfidh muid é seo a dhéanamh i gceart. It's Ride Sally Ride atá ann. Lads, tá an ceolchoirm seo ar siúl amárach. Tá muid ag iarraidh é seo a bheith an rud is mó riamh. So tugaigí stocaí dó. Ah. Haon, dó, trí, na Commitments! A dhaoine uaisle, is mise Jimmy Cuinnín. Agus táim anseo chun Banna Ceoil na Bliana a chur in aithne daoibh. Nach gcuirfidh sibh bhur lámha le chéile le haghaidh Na Commitments! Haon, dó, trí, ceathair. Mustang Sally. Earth and ar ais ar an talamh. I gcónaí ag iarraidh ride around Sally. Ride, Sally, ride. I gcónaí ag iarraidh ride around Sally. Ride, Sally, ride. Tú i gcónaí ag iarraidh ride around Sally. Ride, Sally, ride. 'S tú i gcónaí ag iarraidh ride around Sally. Ride, Sally, ride. Maidin álainn Luain Beidh mé ag cuimilt do shúile duit yeah alright. Caithfidh mé a rá, a chairde, go bhfuil mé an-bhródúil asaibh. Decco, tá do ghuth cosúil le mil. Agus Jimmy, níl mé banna agam i mura ach tusa. Scileanna ceannaireachta den scoth. Go raibh míle Lips. Now fan soicind, níl mé críochnaithe go fóill. Táim tar éis seó tallainne amháin a bhuachan do Baile Brigín agus tá rud nó dhó foghlamtha agam tríd na blianta. Cad a oibríonn, céard nach oibríonn. Agus? Agus, ár t-uasal, an t-uasal Jimmy, ár mbainisteoir, rachaidh sé craiceáilte muna bhfaightear bonn dó féin. Céard a dúirt na Eurythmics? Taobh thiar de gach fear iontach tá bean iontach ann. Ceapaim go tuigim céard atá á rá agat. Ní thuigim mise céard atá á rá agat. Nach bhfuil? Chonaic mé rud éigin idir thú fhéin agus an cailín sin sa bhanna, Imelda. Jimmy Coinín, d'fhág tú an teach arís gan do lón. Oh Mam, táim anseo leis na lads. Ah stop, níl tú riamh ró-shean do Mamaí aire a thabhairt duit. Agus an bhfuil fhios agat, tá bród orm asat. Níl sé gach lá a déanann daoine ón chip seo rud fiúntach lena saol. Bród na máithreacha, cuirfidh sé deora i do shúile. Agus here! Chuala mé Joey ansin! Is banna ceoil rud amháin Jimmy ach tá sé in am duit a smaoineamh faoi socrú síos. Tá go leor brú ag baint leis an banna ceoil nua seo a bhainistiú agus ní drochsmaoineamh tacaíocht a bheith agat ag deireadh an lae. Tá fhios agatsa, tá fhios agamsa agus tá fhios ag madraí na sráide conas a mothaíonn Imelda Murphy fútsa. Ach ní déarfaidh mé níos mó. Now slán libh lads! Nuair atá do lámh orm, nuair atá tú taobh liom, do chorp is d'anam in éineacht le mo chinn. Seans go bhfuil sé éasca a bheith ar do thaobhsa, mise ag caitheamh aimsire, an bhfuil aon rud ann? Is níl a fhios agam stór Ba cheart dom fanacht nó imeacht leat ar do bhrat Ach ag deireadh an lae Tar dom lán le grá stór Lig dom bheith ar do thaobh stór Ná fág mé go deo nó tabhair dom seans lenár ngrá Tar dom lán le grá stór Lig dom bheith ar do thaobh stór Ná fág mé go deo nó tabhair dom seans lenár ngrá. Haon, dó, trí, na commitments! Mustang Sally Ort ag maolú an Mustang síos Mustang Sally sea baby. timpeall na cathrach. Woo! Tá ort do chosa a chur ar ais.